Туугандар, ассаламу алейкум. Күнгі 21 июнь 2023 жыл, таңғы саат 7. Сіздерге жақсы үйде абзар қылып шақырып берсек, қойшылардың жашыосынан. Мына қараңыздар, қойшылар шынан жашыода. Мына шартта қойларын айдап шығады. Елдің қойларын семіз жана жақсы алып келіске әрекет қылады. Біз 6 ай үйде жатып алып еле. Менің қойым неге өледі? Менің қойым неге кесел болады? Дейміз. Анан қойдың ақысын қымбат бағытады. Дейміз. Қойшылардың жашаушы. Енді бұл әмі мүмкіні ашылып қалған малы. Ішінде дағы қиыла қиыншылық жаратады. Сіздерге жақсы видеоңыз бір қылып шағылдырып беріш әрекет қыламыз. Жаңбырды жаңбыр дебей, қарды қар дебей, мүмкіні мүмкі дебей, мөндірді мөндір дебей. Айдап жүрген қойшы майшыларға мың мәрте рахмат айтамыз. Біздегі қолдан келгенше қойшы ағамызға жәрдем берішке айдашып жақсы видео обзор қылып сіздерге шалдырып берішке әрекет қыламыз. Біз енді бүгіншіле табанға айдап мұрындар бітіп дем жетпей осындай болып отырады. Енді бұл қой жағаларымыз 6 ай давамда жүреді. Қарды қар демей, жаңбырды жаңбыр демей, ыстықты ыстық демей.